Norok jotono no phung kaham teisa haino hai lamsogo ani kwtal tinini video o. Hwnkhe tabuk hwnkhe ama phung achiri chiri bachaui mamwi rok songwi akuui bwskangni je o jabra belai lok tongkha hinwi soman khe raui rwi tongo. Tabuk hwnkhe to watwi jora norok saimano, hwnkhe to watwi jora o hwnkhe to belai kheno tamo sanai samrok logo buphang waphang rok toro o jora o no hai tongna, hwnkhe oboni bagwi ama kisa solwi rwi tongmani ta. Hwnkhe tabuk hwnkhe ama Maggie song tonwi rwo, hwnkhe kwkhwino rwinani bagwi. Hwnkhe ang bo kisa chainaimani twda thokkha bwmtwi hinwi, hwnkhe amani yakni no yakni hai tongna thogo. Hwnkhe tini hwnkhe to Sunday, hwnkhe tabuk ang mai chaliya tini Sunday o, hwnkhe mai chaya mang thangnani nango, hwnkhe waisa wuisu to daily no mai chaui thangmaya, waisa wuisu ok khumani bagwi ma chao, hwnkhe tini hwnkhe mai chaui thangsinai misi chaui, hwnkhe ang tabuk pai akui tabuk thangwi se tongkha eko ani bag oro twi bottle rok Bible rok tongo, hwnkhe ang tabuk saichung no thangwi tongo chini girja cheng mane church chengmani panda chengmani hwnkhe to 8ta o hwnkhe do pandani hai akuui mane girjani hai akui ta tabuk tamwi tongo, wngkorok hai tam tongna tabuk 12ta 1ta hairok tamwi tongna do. Hwnkhe tabuk hwnkhe chwng yango wngko phailaijak yang chini agini hostel kwchamo, hwnkhe oro chwng agi kwtwrok sa chalaimani hinwi video twi twi tongo ta, markhe yango tongo ani dol bala. Hwnkhe yango hwnkhe thago bo thwi tongo, actually bini sori rok hamliya, agi se bura hwnkhe ba, hwnkhe tak tei mar wngkha ta, chwng tongphuru se bura hwnkhe tak tei bo bura wngkha, hwnkhe bini sori rok aswk wngli hamliya, hwnkhe chwngno mokol nukliya siniliya sinima hai rok wngkha oro phano sao ta bo, hwnkhe rogwi tongo. Hwnkhe tabuk hwnkhe chwng thangwi tonglaikha eko lama digi, omo hwnkhe tak dudo omo watwi wakha hwnkhe no amswk chini hostel omo agi rogo news rogo no nukha na. Mane twi lok lomani ta news rogo hostel twi lomo mandai harung omtwrwk hinwi. Hwnkhe tabuk oro chwng aro mane agi rok hinwi salai tonglai twi ta. O video hwnkha khe onek lerkha phainani omo wngkoni Mother's Day ni video hwnkha khe norok nai tongdi video no paithak jora. Yang hwnkha khe hostel ni chwrai rok thwi tongbaio, hwnkhe sir chwng bo thwi tongo. Mane thwi thwi rest khai tongma jora o sogwi kha ta. Hwnkha khe borokno taswk video khailai lachi bwlina. Hwnkha khe norok nai tongdi ani video no paithak jora. Chwng salai tonglai twi kor rogo chwng thuo, o rogo agi bo tong thang ang bo hinwi hwnkhe gudung onek onek chwrai tongmani. Chwng ta hinwi bo aphuru khichumu kakdrop, ang hostel thangphuru hwnkhe bo khichumu kakdrop aphuru sogwi man naidi bo ta korom wng thangkha. Ekdom kha sijak okra rokni giyan hai khe aswk kok sao bo. Amswk khe mane bono caring khai, amswk khe tor rijak, amswk khe mane uansuk naisidi ang tamo sana naikha, amswk khe kok rok bo sana rwngo, okra rok bai bumtwi khe tongnani, chwrai rok bai bumtwi khe tongnani bo jotono sio, hwnkhe khe omono ta. Khe norok nai tongdi ani vlog no paithak jora choya kwrwi. Naithotok khe kaitor bikhina. Engkhe sir. 150 rok. Om khe tamo sa? Om khe tamo? Hey, boro sok bai jak sana. Iya, engkhe ma'am. Oro 150 rok kaijak. O, oro khe tamo pa bante. Khai tong hai ko. Khaktal nani ang. Khaktal nani ang. Oro khe tang kaijak sam ta khakuluk de. Pa nobor maruk suko. Bukhuk jwk amo tamo. Nwng boro hai sagar tini. Hostel o. Bo hostel o. Chwng agi hostel tong thangma jaga ta. 1 to 10 jaga hostel. Bo, hwnkhe tam tam boro obo tamo? 150. 150. Nwng tamo? Nwng media da no sing tong. Iye me mango sing tak 150 khalani hindi. Kwbangma bwla ha. Hindi 150 khalani. Kwbangma. Nara. Masa pura hisab ta jang pura. Khomo kormo kormo. Oi ko. 150 khalani me. O jaga agi kormo kala khum kubangma. Buti kormo. Kormo kala khum. O kolo kolo khe barma de. O mata i abo kina kina da. Ka? Oh, ungko, ungko, sema ka gudu. Mungko ta, ta ne mulai. E mulai buba. Horwa hada nai, horwa ta. Kormo kormo khum kwng man sasuka. Mulai rok kakhena da borok ro. Yang khe jinga pa. Orno wngkhe sai mankha laha. Chwng ta borok wngkhe kholainai, khaklainai. 150. Twi phani pura mar su ekdom nokha. Nokha kabai ma song. Mui tong kholbai khe chwng tabuk thani dalok bwswk gwnang rok denta rok, 150 rok banta rok. Agui banta tak khe thangsa nai ta. Tak mami rok song rok ta. Andro guna khe baki tong noro. Nog to 19 mama. Ha? Bokol so? Nung kha? Biyang ni sa? Ni bar bar sa? Sunai yo? Oh, sunai ja. Nung kha? Tisa rangsa? Biyang ni tisa rangsa? Ha? Nung kha? Norok kha do santa? Morchomni. E bokha? E bokha? Oh. Ani thachung oro tongnai adba. Thachung. Nung khe bo class porisa? Ha? Nung khe bo class pori? Ha? Aya. Taha gas bai chwng tongmani khe thaba bai bwswk kosto khe masa. Tamo. O moso sukjak. Pa gin rwsam rwsam khuna hari. Chwng tong phuru ni. Koi bar ma song yong? Duibar, dao khai duibar songo. Oh. Emne buphuru khai tinbar ma song kha. Oh. Oh. Te, ha, bor bo mangso somrok sai mata. Ongo dalok phuru hwnkha kaham ta tera. Oh. Chwng thwng khe masa koitrok paini gas. Masa soita? Masa soita paiphu. Hajar kaisa khe bwswk hai tongkha. Oh. Oh. Ongkha chata. Light kwrwi. Current kwrwi. Oh, omo, omo agini bo khe yak sujaknai khe rijak. Oh. Hinkhe tabuk hwnkha khe Mother's Day palaina nai tonglaio, chwrairok mane ma'am no surprise rwo ta chwngbo saimanya hinkhe achomsa, ma'am no ringwi borok omo haikhe surprise khlailaio ta hinkhe yang hinkhe chwrairok. Hinkhe yang hinkhe ma'am bai o je bwskang achukjak hinkhe ma'am bai sir hinkhe yang hinkhe class 12, 10 chwrairok tongnairok hinkhe norok nai tongdi tini ani video no paithak jora. Bahai care khaio nono, and how she love you, and nwng bahai bono hamjak. How is important nini ama, bahai important. Chadi. Joto jaga na kam nango. Kaham khe sadi. Same, same point borok sa. At least one person. Thaichung, thaichung. Ang kok khwnai khe bo ano bu. That means nwng hamjakya nini amano.